Hello, Kuki channel subscriber ho, tunia hi Illustrator a hiche rotation tool mangcha a hi thil in sem kit diu ahin, logo ahin lang ahilou ahile, ipi, signboard ahilou ahile, symbol ho vel na sem nanop uva ahile hiche poimo tah ahin, khuti lou ahile, ghori ho, watch ho na, wall clock ti vel ho ahilou ahile, ikhut na ikibu ho, ghori ho vel sem nanop ma ahile chun, hiche rotation tool hi poimo tah ahin, aban le effective tah ahin, hiche laiya tools ho hi ina sei tauvin, hiche ho mangcha a hiche rotation tool hi ipi a kijang ham ti chu tunia ina sei diu ahin. Vele chun hiche va hi ken thil khat ka design in hiche jong hi bailam tah a nangho ga vet dinga chu ka ga sem ahin, hiche jong hi rotation tool mangcha a kisem ahi na. Rotation tool mangcha a kisem ahin, tulaiya thil ajat jat, studio hong jong i um tauvin, amaho dinga chu apoi apoimo ahi. Hiche masanga chu thil halkhat ga sei leng i kipat masang ven na. Hiche Illustrator hi Photoshop ho tabang ahipon, Photoshop ho chu ahile lim edit na kijang ahin, aban le hiche khu raster akiti in na, raster chu a pixel atam pou ahile chun theng ahin, a pixel alhom ahile chun aning ho khu kimuchen theilou ahi na. Ahinla hiche vector akiti in, vector format akiti in, itobanga zoom bol long le chun, avetsahna dinga, hiche ga zoom leu hen na. Hiche lai aning hi na vet nom a jong le vetang. Aning ho khu vele chun, jang kei kei chu kicheh chetna um thei chu. Hiche jong aning ho kicheh chetna um thei. Hiche ipi jeh ham tile hiche vector ahi na. Hiche vector ahi jeh a chu eiman thil i design ahile imacha setna umlou ahi. Tulaiya min logo ho asemsah dinga jong le ipi software na jah ham tia an doh chu. Itiham khat na ahelou lai ho vang chun, ipi ipi software jang jong le logo sep le akhoh ahi e ti mai thei u. Software sepna, software jat chom chom jong um ahin, logo semna software katina na. Tampi um ahin, ahinla helou ho chun, akoi chun asem them pou ahile, alim ahoi pou ahile, ti jeng thei u chu. Ahivanga hechen tahtah ho chun, line ho, ahilou le, kicheh ham, kicheh lou ham, hoi hinam, a resolution hoi hinam ti ho, hoitah a he ho chun, tulaiya a prefer pen u, adei pen u chu ahile Illustrator hi ahin, Illustrator hi Photoshop ho toh company khat ahin, Adobe veve ahin na. Hiche Adobe a kona hi Illustrator aumin, Flash aumin, Premiere Pro aumin, video editing na na, aban le Photoshop aumin, hiche ho lah a hoiche jong hi khat ahin. Hiche nahet na ahile chun Microsoft Word ho ahilou le Microsoft ipi ipi ham um ho khu, MS Office a um sese jong khu, hiche va hi bailam tah a hiche va MS Office a na arrange theilou ho jong khu, hiche va hi ki arrange thei ahi. Jan hi i ga sei u, logo sem ding dan ahilou le text ho graphic a iti khel ding ham, iti expand bol thei ham ti jong i ga sei tauvin na. Hiche ho jeh a chu hiche hi aman anom anom ahin, hotia file len jong ahipon, 1 GB something ahi bouvin na. Hiche chu nadei ahile, nangin jong naki download thei ahilou ahile, bazar a gachen lang hile chun, min 40, 50 jong ajoh ahin, ahinla tulai lockdown ahi jeh a chu kimu lou ahin, itiham khat na nangin nadei ahile chun, download dan atam atam e, Google a khu gachen lang, Google a nache jou teng le, Illustrator software ga tile chun, dimset na download na ding hung um ding, a crack file jong um ding, a serial key jong um ding, hiche va kona hung naki download thei ahi na. Hiche hi class tobanga, computer class tobanga, aban ban cha a hung kijil ahi jeh a chu, nangin jong nahet nom ahile, hiche chu ana ki download in lang, aban ban a hiche nakijil tou a, insunga ipi program um ham ahilou le Christmas ham ahilou le I card ham, banner ham design nabol nom ahile, Nakhoa adan chu nang bou computer nei, kho khat na chu nang bou computer nei nahi a hung le, hiche apoi apoimo sum holna dinga hung na aphatna phachom. Khopi a nachen a le, na in koma chu computer shop khat ga hong in lang, hiche ho jong hi nabol a sum tampi pi namu thei ahi, ti chu iga sei thei u hin tin. Aban le hiche Kuki channel hi eipao ngen a kisei ahi jeh a chu, ei a dinga chu aphatna phachom ahi, ti chu iga sei u hin tin. Tuhin ana pan tau hitin, rotate tool ti hi tunia isei diu chu ahin, hiche ga delete phot u hitin na, abul a ithah pat diu ahi, abul a thah pat u hitin, aban le ihetnau jong kibe deu ding ahi na. Hichea kona polygon tool ga select u hitin, polygon tool select teng le hitin ga kai u hitin, itiham khat na hiche triangle ahi e nati ahile, arrow up and down chu meh le chun na hiche tam cheh cheh ing. Up nameh a, up nameh chan a chu tam ding ahin, ahinla down nameh ahile lhom ding ahi, ti chu iga sei thei u hitin, polygon tool ga la u hitin. Hiche polygon tool ahitai na, hiche alai a ga koi u hitin. Aban le hiche rotate tool jahna dinga chu, hiche lai jong nameh eng thei ahin, ahinla shortcut na najah nom ahile chun R nameh ding ahi na, keyboard na R nameh ding ahi na. R nameh teng le, hiche khu namu thei uva alai a alum khat um khu, hal khat ga zoom u hitin. R ga meh kit u hitin, R imeh teng le hiche lai alum khat um khu na. Hiche pen khu. Hichea kona khu kipei ding ahi. Tua iga pei leu hen hiche khu alai chu. Hiche khu alai ahi jeh a chu hiche mangcha a khu hiche hi kipei ahin. Hiche lai a center ahin, aban le hitia hi kipei ahi na. Ahinla hiche nangin ni le thum kasem nom e nati ahile chun L, ALT khu na, ALT khu nameh ding ahi. iOS mang ho chun option kiti ding ahi, option kitin tin, aban le hiche na ga meh le chun, hiche a center hi dih talou ho. Cancel ga bol u hite, khatvei. Cancel na, undo ga kibol ahin, aban le hiche rotate nabol nom ahile chun, hiche lai a center pen khu ga meh in lang, a center meh in lang, L meh le chun, hiche option hi hung ding ahi na. Hiche option hung in tin, aban le nangin ijat degree a nakhel nom ham, copy meh ta. Copy meh le chun ni hung ta. Na, ni hung ta. Nadei be ahile chun control, iOS mang ho chun command kiti kit ding ahi na. Windows mang ho dinga chu control D. Control D meh le chun hitia hi. Aban ban a double double a, double double a dimset na hung ding. Na le. Hiche chu undo ga bol kit u hitin, hiche chu halkhat nahet thei ding uva iga sei u hin tin. Aban le hiche lai point a kona hi kipei ding nadei ahile, hiche lai point hi na select ding ahi na. Hiche lai point hi select in lang tua hi pei tan. Pei le chun hiche lai point khu a center ta chu. Hiche lai point a pat na khu kipei ding ta chu. Na le. Aban le, hiche L ga meh u hitin, aban le alai meh ahile hiche option hung pot na hi kati chu na. 45 degree a ga bol tin, copy bol leu hen. Hiche khu. Aban le tua hi control D. Control D meh le chun. Hitia ho. Zoom out ga bol kit u hitin, control minus meh le chun. Hitia hi zoom out ahin, control plus ahile. Hitia hi a zoom in na ahin. Hiche hi hitia chu. Na le, thil ipi ham khat pahcha lim ho vel na design phat jong le, hitia jong hi nabol thei ahi na. Undo ga bol kit u hitin. Hiche lai point a pat na napei nom a jong le, hiche lai R nameh ding, rotation tool na select phot ding ahi. Rotation tool na select jou teng le hiche a point hi meh in lang, hitin pei le chun, hiche lai point a kipei ding ahin. Hiche lai point a pat na napei nom ahile, hiche lai na select ding, hiche lai a napei ding. Na, nadei dei na point chu center a najah nom na tah chun nameh ding, Aban le hitia na pei ding ahi. Ahinla hiche lai point, hiche lai pat na kipei ding nati ahile, hiche lai naga select a, hitia jong khu na pei kit thei. Nale, hiche na deidei na line khu ga select in lang pei le chun kipei jeng ding ahi na. Hiche ga delete kit u hitin, aban hi sei be kit diu ahi. Hiche ga delete u hitin, aban le tua hi circle khat lau te. Ellipse tool ti pen hi na, ellipse tool ti pen hi. Hitin ga kai in lang. Hiche phat masa jong chu ina sei u ahitan hiche tool se na. Itiham khat na hiche na thil jih chu ajom e nati ahile shift meh le chun lum thet ding ahitai. Alum a um ding ahi na. Tua alum a um ding. Itobanga kai jong le chun alum a um ding ahi. Aban le, hichea kona hi, nangin gori khat na sem nom tai ti te, words khat na sem nom ta chu, words khat na sem nom ahile, hichea kona hi mol khat ga lau hitin, line tool khat ga lau tin. Na, asao jep in, al khat suchom u hitin. Hiti khun bol u hitin. Aban le hiche rotate na bol nom ta chu, rotate na bol nom ahile, rotate tool chu na select ding, hiche lai a pat na hi kipei ding na dei ahile, hichea kona hi na select ding. Aban le Alt meh le chun, hiche itiham khat na Alt na meh lou a, nangin, nangma custom a na select nom ahile, hitin 20 chetna select ding nati ahile, 20 degree chetna select ding tile, aha chu, a point khu veto chet leu chun, 2074 chu ta ho. Ahivanga ken 20 chet kadei chu, 20 chet kadei jeh a chu, select got le, hahsa mong mong chu, 21 chu, che ho na, 20.1 ta chu, ki select thei lou chu, hahsa thim chu, ahi ti phat le, hichea undo ga bol u tin, Alt meh in lang, hiche lai ga meh le chun hiche option hung jeng ding ahi na. Option na hung teng le, nangin 20 tiu chu na, 20 degree. Na le, 20 degree a select bol in lang, copy bol le chun, hiche khu 20 chet jeng chu. Clockwise a che ding ahi na. Clockwise a che ding ahi, 20 chetna che chu. Hiche tampi na bol nom ahile, Control D chu na meh a. Hitia hi, na select ngai le. Hiche khu na le, hitia khu na sem thei. Na het na. Ahivanga chu hoitah a na vet na ahile, hiche lang gap hile, hiche lang gap hi kitoh lou chu. Hiche lang gap le, hiche lang gap kitoh lou na chu, eihon hiche a center pen hi, ina ikhat lou jeh u ahi, ina koitup lou jeh u ahi na, ijeh a, ina koitup lou jeh uva chu, hitia hi a gap chu hilang hi len a, hiche lang hi neo ahi. Undo bol kit u hitin. Tua hi a center na het na dinga chu, selection tool ga select phot u hitin, hiche meh leu hen ve tang, hiche a point le hiche point khu kitoh lou chu ana. Hiche a kitoh lou jeh a chu hitia chu um ahin, hiche khu hoitah a select bol in lang. Tua khu a center mong mong tai nati ahile, tua hi, hiche pa hi ga select kit le chun hung kitoh ta chu na. Itiham khat na na het thei lou ahile, hiche vai Windows a na che ding, aban le ruler na. Ruler um ve to, ruler. Show ruler. View a jo ahi. View a che in lang, aban le hiche vai rulers na le, hiche vai hide jong na bol thei ahin, show jong na bol thei. Kei a hi tua hi, a ki show jeh a chu hiche vai hide option um ahin, itiham khat na show na bol nom ahile, nanga chu hide a kibol ahile hiche vai show kijit ding ahi. Hiche chu a shortcut jong chu Control R tho ahi na, hiche na vet na le, na het them ahile, hiche aning hoitah a ve le chun, hiche khu, a meter hung kipe khu na, hiche show le hide kibolna ahin, aban le hiche va kona kai in lang, a center a koi in lang, aban le langkhat jong kai kit in lang, a center a koi le chu. Chu a center chet ta chu. Na le center kitoh ham, kitoh lou ham, na vet, hiche va kona hung na check thei. Nale. Itiham khat na hichun an disturb ma le, hiche select in lang, aban le hiche jong select in lang. Hiche hi lock na bol thei. Hiche layer a kona hung lock kibol thei ahin layer. Nale hiche layer a hi itin kaisuh le chun hiche guide kiti pen hi, hiche teni hi na lock ding ahi. Lock le chun hiche itobanga select go jong le chun ki select thei lou ahitai tua. Nta hon nale. Tua chu center mong mong tai nati ahile, hiche halkhat ga zoom u hitin. Nale. Halkhat ga zoom u hitin, aban le hiche pa i pei diu ahi. Na. Hiche pa i pei diu ahin, i peina ding uva chu R select ding ahin, rotate tools chu select ding. Aban le hiche uva hi Alt na meh ding, a point anoi pa khu na meh ding. Na meh jou teng le hiche uva hi 20 nale. Aban le copy bol le chun. Hitai. Tui control D. Control D meh le chun. A space ho check tang tua hi. Abona kitoh soh kei ta. Nale. India flag nga hung khoi chu tabang hi kijang ahin na. Ahinla tunia i seinom pen chu India flag sem u te ti chu ahipon rotation tool iti kijah ham, kitoh chetna iti kijah ham ti chu i ga sei u hintin. Hiche undo ga bol kit u hitin, hiche ga noimang kit u hitin. Aban le, hiche uva hi alum ga gol u hite, apolanga na, apolanga alum khat ga gol kit u hitin. Hite. Hiche alen behseh te ala line ga suneo u hitin. Aban le hiche alai a in puilut ding. Arrow a hung chu hiche na control thei ahin, na keyboard arrow pen a chu na. Ga zoom len heu tin, ajeh chu kitoh thei pon. Hitin. Khat sukah u hitin. Nale. Hiti khun ga gol u hitin. Na gol jou teng le R na meh kit ding ahi. R chu rotate tools select na chu ahin, na het ding ahi. Hita hi. R select jou teng le. Hiche hoilai a kona nangin na pei nom am. Tua hi, control D mo meh le chun, achom a kipei mai thei chu. Hijeh a chu R na select ding, hiche lai a, alai pen hon a, hiche ho, alai a pen hon nan pohlhah ding, hiche lai center a na koi ding ahi. Center a na koi jou teng le, ijat na dei ham, na. Ijat na dei ham, ahilou le 20 degree a ga bol kit u hitin, 20 degree a i khat dingin ga bol kit leu hen, hiche 20 degree a che ta chu. 20 degree a hung teng le, tua hi control D meh ta. Control D meh le chun, aban ban a che kit ta. Nale, aban ban a che kit ta chu. Aban ban a hitia hi sem thei ahin, itiham khat na hiche lai a gap le hiche lai gap hi ga ve le chun, hiche achaina ahi jeh a chu, hung kitoh lou mai thei chu. Nale, nanga, tua hi eihon i sem u hi 20 kitoh chet ahin, hiche 20 degree ga set u chu kitoh chet ahin, ahinla itiham khat na nanga chu hiche lai pa le hiche achaina pen pa le apatna pa hung kikah mai thei, ahilou le hung gamla mai thei. Tua, hethem ding uvin ga thah bol u hitin. Tua chu 20 a chu kitoh chet ahi na. 20 a kitoh chet jeh a chu hitia chu um ahin. Alt meh in lang, hiche lai center ga koi u hitin. Aban le hiche vai, 27 ga tiu te, 27. 27 a koi teng control D meh le chun. Vetang tua ho kibang talou chu. Hiche apatna a achaina toh kinai val ta na. Hiche lai gap le hiche lai gap kibang a, adang ho hi kibang soh kei a, ahivanga achaina pen le apatna pen hung kitoh talou chu. Hiche ahung kitoh lou phat na chu iti gol toh ding ham ti hi tua hi iga sei kit diu ahi na. Hiche ho aboi jeh a chu tua hiche option hi kijang ahi. Hiche option jahna dinga chu Alt meh in lang, hiche lai center hi select kit in lang, hiche option ahung doh teng le 360 na set ding ahi. 360 slash, abana, ijat nadei am, alum chu ijat kigol ding nadei am. Adan chu 20 ga tiu te, 20 kigol ding idei tauve na. 20 kigol ding dei ahile copy bol in lang, aban le hiche vai Control D meh le chun. Tua hi hiche lai gap le, hiche lai gap hi te jong le chun, abona kibang soh kei ding ahitai. Ajeh chu eihon a option a hiche va kona chu ijakai iset noi ahitai na. Iset noi jeh a chu hiche kitoh chetna um ding ahi. Ti chu, hiche chu nahet them lou uva le nin kidoh thei thou ahi na. Het them louna ding jong ima um poi. Aban le hiche hi ga su, copy paste ga bol u hitin. Toh kitoh chetna ga koi u hitin. Sulen jep ma hitin. Hitia hi logo ho ahilou vai le stamp size, stamp sem ho, logo sem hon, hiche software mangcha a hi, hitia hi thil kisem ahin, rotation tool hi nahet nai le, naloi napai in Photoshop ahilou le software dang a pungkah khat, pungkah makhai lang asuhlut ho chu nangin minute 5 kah, minute 3 kah a nachai jeng thei ahi, ti chu iga sei thei u hin tin na. Itiham khat na nahet them lou aum a jong le nin kidoh kit thei u. Hiche tobang a hi design kibol a rotation tool mangcha a chu hitia hi repeat tah a thil ho chu ga kisem a kitoh tah a sem thei ahi ti chu tunia iga sei thei u hin tin. Ahilou le adang nadei be u. Adang nadei be u jong le isei kit thei u hi na. Adang nadei be uva jong le isei kit thei u hin. Itiham khat na hiche ana try in lang, nahet them lou uva ahile, WhatsApp number ho jong akipe tan na. Hiche ho a kona jong chu nin kidoh thei u ahilou uva le YouTube ma pat na chu comment jong nan bol uva nin kidoh thei u hi. Subscribe bol dan ho helou lai ho jong chun YouTube ma nalut na Kuki channel navet teng le a video noiya chu hiche lang side heu a hi subscribe kijih khat, asan khat um in tin, hiche chu nameh ding, nameh jou teng le, video thah ahung, kavet nom kit ne nati ahile chun akoma bell icon khat kijih pen chu hiche jong chu nameh ahile chun, athah ahung ki upload cheng le amu masapen nahi jing ding ahi ti chu iga sei thei u hin tin. Tunia Kuki channel a rotate tool jah dan iga sei thei nau hichan chu hin tin, kakipah e.